Woi, Mangrus. Udah jam 6 kita lembur makan, masa kerja aja buset dah kayak rajin banget kerja. Ngelas mulu. Udah, ini udah waktunya jam 6, woi. Itu lihat jam 6 itu lihat jam. Kerja terus lu. Terus ya itu jam 6 ketika kita masih kerja jam 6 kemungkinan besar naik gajinya besar. Oh, buset mau naik gaji lu. Buset mau naik gaji. Set. Oh, nih, kerja yang benar. Apaan ini? Cari muka sedikit nggak apa-apa kan. Buset. Nggak boleh. Kualitasnya harus dijaga. Oh.